Hello dear guys, norok bahai tongbai? Kha khaio norok kaham no tongbaina. Ang tini nokni bagwi video kwtal tubui phaiwkha. Chwng sal brum brum chamani manwini bumungrok Kokborok tei English bai tamo hin chwng tini nailainai. Rice no hino mai, fish no hino a, egg no hino toktwi, butter no hino makhon, yolk no hino toktwi bokhiri, loaf no hino bonruti, bread no hino ruti, pulse no hino dal hai manwi, milk no hino dudh, oil no hino thok, meat no hino bahan haya khe kakai, curd no hino doi, date no hino khajuri, kerosene no hino phena, water no hino twi, tea no hino cha, ice no hino kothor, haya khe borop, curry no hino mui, meal no hino chamung, sugar cake no hino batasa, coconut oil no hino narikra thok, fry bread no hino puri, flattened rice no hino romphe, sugar no hino chini, molasses no hino kwtwi, beverage no hino sorbot, flour no hino moida, wheat no hino gom, tiffin no hino maichu, pickle no hino achar, kitchen no hino gantinok, sour no hino kwkhwi, dinner no hino horni chamung, breakfast no hino phungni chamung, lunch no hino horni chamung, salt no hino som, turmeric no hino swtwi, mustard oil no hino horwa thok, paddy no hino mai, fowl no hino tok bahan, mutton no hino pun bahan, venison no hino mwswi bahan, pork no hino wak bahan, beef no hino musuk bahan, biscuit no hino biscuit, sugar candy no hino tal misri, vegetarian no hino rabra mui haya khe dalwk mislok mui, cool drinks no hino kwchang nwngjaknai, hotchpotch no hino khechari, nut no hino badam, pancake no hino awan belep, honey no hino modu, sugar cane no hino kuruk, gas dropper no hino totobak, winkle no hino kakamuk, vegetable no hino muikhwtwng. Hambai norokno ani video no naima bagwi. Norok ani video no chajak khe like, share, comment khaidi. Ang taibo video kwtal kwtal tunai, norok naina muchung khe ani channel no subscribe khainani ta pokdi. Hambai.